kukhona into esasisho thina ngifuna ezosilekelela isithume lapha evesini ithi wena uzothi tum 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 ta uyibambile. Amen. Similapha kutum tum ta imemezela tum tum ta ukunqoga uzumntu kuta tam ukunqoba usekazini levana sosho lakho nje similapha simemezela ukunqoba usekazini similapha yidi similapha simemezela singakhonza yini hawu sihlangene lapha kuleli holo simemezela ukunqoba simile angaphinda tam simile kuleli holo sihlangene lapha siyomemedini siyomemezela noma ungasenzanga lutho unyakaza nje simemezela hey yabona bafowethu bamba le ndawo ukunqoba thilili ukunqoba thilili Deuteronomy chapter 20, verse number 1.